Ja, Zak, hier is nou bij de Westkust. Ja, kijk, die Westkust is nou, als je nou uit die Kaap uit wegtrek op die Westkustpad. Van Eysterfontein af, daar vanaf. Dat is die Westkust op je linkerkant. Je leest zo al langs die zee, dat is ook met die Westkust nu. Ja, dat is wel. Die Koude Zee. Een prachtige wereld, net daar. Ja, Paternoster. Ja, net bij Vredenburg voorbij, Paternoster. Heerlijke zeekossen. Perlemoen, kreef, vis. En Titis Baai. Titis Baai, Pieters is een plek. Maar het wonderlijkste is die mensen, die eigen soortige mensen. Mensen waar je net in die Westkust krijgt. Mooie plek. Carusini en Vennoten. Paternoster. Hij is de mooiste bloem wat uit die Matiland komt. Maar mij en ik moet gaan. Een mansgeest is ook een snaakse ding. Zeg je niet, dan kerm mij ja. Zoals een kind wat schreeuwen aanhoudend pla. Met hier om een jaar wordt wel te praat. Kom eens dan was een nonnetje, roep mij. Roep naar die eikeland. Hij is de mooiste bloem wat uit die Matiland komt. Maar mij en ik moet gaan. Sorry, gaan. Die man is met zo'n amateur visserman ook bij de zee. Maar voordat we daarbij komen, je weet dat die bij de Westkust gehoord van een man. Hij had gereden met een bakje op de zee. Hij had die kreeft net erin gegooid. Hij had een groot baard aan. Maar vertel zijn vriend toen hij bij die kant komt. Hij is nog bezig met die touw en die netten en daar komt zo'n valsjappel en hij valt over die kant van die scheid. Maar hij topboet aan, maar hij kan niet zwemmen. Die vissermannen kan maar 3/4 niet zwemmen. Hij zei net zo 3 keer opgekomen. Elke keer als hij inkomt door die water, zei hij die topboet. Ja, maar hij kan niet, hij wil niet inschoppen. Hij zei, daar is die man weg. Hij zei, nou stik je die roeier in. Die man moet nou in die roeier gaan. Hij boel hem nou. Weg, die man is weg. Dat is een tragedie. Die man zijn vriend het nou gedaan. Hij zei, nou trek je met de ankertouw op. Maar nou voel je dat, maar die zee had wel zo schim om je scheep. Nou voel je dan aan die ankertouw is dan abnormaal zwaar. En hij trekt, en toen die anker uitkwam, dus zat die ouw, wat nog al 5 minuten onder die zee is, aan die ankertouw. Hij doet me les zwaar. Dus als die schim uitkomt, dus die schim zo om zijn baard, en toen ik kom voor je water, wat is waar ze zei, voel die vader is niet vals onder. Nee, maar Tola, dat is mijn tragisch dat jij niet zo voor die doodvaart. Doe jij ook een sukkel om onder asem dalen? Danny, hoe is je stil? Wat zeg je? Hoe zeg je niks? Nee, hij zei, hoekom zeg ik niks niet? Nou, dat is nou eerlijk. Er staan 2 van jullie prachtige mannen. Weet je, je krijgt hem ons ex-bijliefhebben. Dus zit een daar voor mijn kantoor. Zo op die ochtend. Toen zei hij, kom aan hier voorbij gestapt. Toen zei hij, Jess, wat zei jij? Hij zei, nee, ik zei, Foko. Hij zei, nou praat jij. Als je het nog niet in ieder geval, maar je weet wel, toen zei dat hij rugby gespeeld die Dom Dovers. Van Velderen had ook gespeeld, rugby gespeeld. Nou, die Dovers van praat, die heeft een vreselijke mooie story in mij vertellen van die Dovers. Hij ging eerst vertellen hoe die story loopt. Ja, hij zei van mij, hij noemt Jaapie, Ray van Dwars Kersbos. En dan doen we maar, praat met jou. Ja, maar ik wil eerst zo praten. Je weet, om die story te vertellen. Oh, skies. Hoe die story nou leeg is. Nou zei hij noemt Jaapie, Ray van Dwars Kersbos, hier, Laaiplek, hier Velderen, oor die Bergenveer. En toen oor die Bergenveer zei hij van Jaapie, moet hem stadig rijden. Om Jaapie rijdt 55. Maar hij zei, kijk hier, die hebben ze nou hier rond maar spelen, die Kersbos krijg je. Hulle waai so. Hy sê hy ry maar die Kersbos vlieg so verby, soos om Jaapie nou ry. Hy sê by Bergrivier-stasie. Ook om 4 wiele in die lug. Nou sê hy vir my. Hy sê ek het nou Daapie. En Daapie ry pas Kersbos. Hier plek. Hier by die Bergrivier. Oor die Bergrivier sê hy sê om Daapie met paardig ry. Om Daapie ry 55. Hy sê Kersbos die PD by. Hij zei een bijpergenpistazie pokje om pom. 4 pillen en niet lang. Maar
Dat is helemaal om, nee. Hij is recht aan die vierwielen niet. Ik heb één nog de story gehoord van die dood. Ik zie ze praten met de veel, gaan nog net weer lekker. Maar die twee ouders hadden op die grens op wagen zitten. En die ene is ook een dove. Maar vertel het met respect van die doves. Ja, maar dat speelt meer wat die dagen. Nee, in ieder geval, toen vraagt die sergeant van die dove, hij weet ze dove, lees ons lippen. Zei, ik ga net gauw was toe, broek losmaken. Zei, oké. Toen gaan hij. Toen hij net terugkwam, dus zei die dove van, nou, ik ga weer. Kijk, terug. Toen die dove nog terugkwam, zei, hoe kom jij? Pa, zo hier stukje, daar stukje, daar stukje. Hij zei, dus moest een bom aanvallen. En kijk, de vliegtuigen. Zit hier. Zit daar. Zit daar. Waar? Later toen gaan die sergeant nog weer. Hij komt terug en zegt, door, maar jij vraagt om mij. Beetje hier, beetje daar. Maar hoe kom jij zo groot zoals ice cream cone? Ik zei, ik kan niet horen. Kijk, waar die vliegtuigen. Je weet, ik heb nog onlangs een vreselijke ding gehad met de familielid wat dood is. Maar toen kan ik niet voor ons. Ja, oké. Wat doen hier nou die boek bij die doves mee lees? Een dom? Brul. Nee, dus die blinders. Die doves lezen allemaal gewoon mee. Dus die, het tannie van mij dood. En toen was een vreselijke, dit was bij een dag zo'n mooi ding van een boedel. Man, jij praat door, dan was het mij bijna aan de hand. Weet, een meisje was dood, maar ons moest niet dood gaan. Dood was slecht. Maar aan mijn familie is daar nu gebeurd en dat is van, alle bespreekt over dood. Ja. Gaan we die dood gaan doen. Maar zo besluit mijn oma ook nog één aan. Was die ochtend, zij had me voorochtend erbij, zij heeft nog gefilmd, zij wil doodgaan. Ik zei, uit hoe kom op zo'n ongeleerd tijd. Maar zij zou nog gaan. Nou gaan ons naar die hospitaal toe. Ik kom aan, man, nou staan een klomp vals neven en van mij nou in die gangen met net zulke, ja, dat is boekjes, nee. Ik zei, wil ik toch even niet, maar oma heeft besluit, ze wil doodgaan. Ik zei, man, dat is een woord, maar los nou. Ik zei, dingen hier. Nou, ik voel ook zo in mijn ziel toe. Dat ik heb nou oor 5 en 6 maanden voor haar bijgestaan, nou kom die kinders allemaal, dus ik gemoedens oor die boel. Nee. Ja, dat is eigenlijk maar waarover het gaat, nee. Want je kent ons toch van mensen, maar je hebt ook nog bij aan de regime met die gedachte daarom. Ja, dat is zoals een mens zoals ik zou doen. Ja. Stap ik in die kamer en zei Lennon, man, ze halen niet asem en ze blaas niet zo. Ik zeg nee, zwak, ze kan niet in de keer nou nog een handsign maken, maar ik roep die dokters en ik roep om te om voor 10.000 rand en zei man, man, een beetje zo'n broekje losschrijven. Je weet dat zijn nou, dat ik nou alles erg van die kom kunnen met die bouquets in die gang staan en schrijven. Zo praat ik, man, zei nou, ik bied jij zei ja. Je weet, en zo schrijf ik nou. Dat ik nou alles erg, maar ik stap uit, die kinderen nog steeds voor mij nog mijn snaak zo aan. En niet een week later leidde toen van haar weg. Je weet hoe dierbaar was hij. Ik help de meeste, want ik weet nog echt de meeste krijg. Ernstig. Man, een week later, ik moest me dood ook iets ongesteld. Maar roep die kerel met die zwak toegaan, maar zo taai voor ons. Man, dat is neefjes en nuggetjes, dat is de hel. Lopen om nog een zet in een zaal. Nou zat we in die zaal en zei, maak ze maar klaar, want ik weet maar nou echt nee. Ik heb me nou wel uitgeschreven. Ja, ik weet, ik heb me nou gevoel, ik heb me wel die meeste bouquets genoemd. Nou zei die kerel met die zwart bouquet, nou zei, fossiele 4 en 5 en... Ik ken niet dat. Kloesiele. Ja, kloesiele, oké. SF, jij erf nou die lot. Ik zei, ja, ik heb zo vermoed. En die andere spel nog eens een neer, maar ze gezegd van net zo. En hij zei ook zo, dat na hospitaal kosten en begrafeniskosten kussen die zo afbetalen is, kan jij nou die hele lot krijgen. Mijn god, kan. Zo'n onbescheiden wees moet er toen 9.000 rand inbetalen worden. Lang geleden. Deze is natuurlijk ons nou nog
jy nie in ernstig Springbok rugby gespeel het? Wat, ekskuus dan? Dit is nou lang gelede. Toe ons nog Springbok rugby. Toe kom hierdie trekkersmous. Kom hy nou by die boer aan. Hy verkoop trekkers. Jongen, hy kom daar aan en hy sê vir die oom, hy sê, sien hier hang 'n foto van om Jannie Swits, hy sê. Hy sê, oom, nou wonderlik wat hierdie man vir Suid-Afrika beteken het, hè. Hy sê, ja, nee, Boeta, nee, nou is jy reg, Sê, daai man het vir Suid-Afrika verskriklik baie beteken. Hy sê, nee, ek is bly, oom, ek verkoop eintlik trekkers. Hy sê, Boeta, met jou hart soos wat hy is, skryf vir my daar 2 op, asseblief. Kies nie smous is daar weg. Prys, niks gevra. Nee, ek vra nie prys nie, hierdie ou se hart is mos reg. Smat. Kom weer daar by 'n boer se plaas aan, hier hang 'n foto van Dr. Hertzog. Hy sê, oom, is dan wonderlik wat hierdie man Suid-Afrika beteken het. Hy sê, oh ja, nee, wat, nou praat jy. Die donders het klomp sap biere van my stem nie saam met jou nie, maar dit, nou praat jy. Hy sê, oom, ek verkoop eintlik trekkers. Oom nie belangstellende pad. Hy sê, skryf vir my daar 4 op. 4, groot is. Just, maar die ou vorder, man. Jy weet, hy kom agter die triek van hom werk. Ry na die volgende plaas toe, so in die ingangsportaal instap. Dis 'n groot foto van die paus. Ek dink, ja, hier sal hy moet fyn trap. Maar hy kan nie mooi verstaan wat soek hierdie oom nou met die paus se foto nie. Hy sê, oom, dan wonderlik wat hierdie man gedoen het vir Suid-Afrika en vir die wêreld. Hy sê, hey, nou praat jy. Hy sê, oom, ek verkoop eintlik trekkers. Oom nie trekkers koop. Hy sê, ja, skryf maar daar vir my 4 op. Skryf op, jou hart sit op die regte plek. Jongen, het klaar die bestelvorm ingevul van hierdie 4 trekkers. Hy sê, oom, ek het nou klaar hierdie trekkers aan oom verkoop en so aan. Sê net vir my, oom, wat maak oom nou met die foto van die paus hier in die ingangsportaal? Hy sê, waar? Hy sê, hier so, oom, sien oom met 'n foto van die paus. Hy sê, paus? Donder se smous het vir my gesê, is Frik de Breed. Daai man het nou wees kos op my erf wat die drang, excuse dat, die drang, as jy so ook maar 'n dwelmmiddel, jy weet. En die mense is vreeslik bewus dis daar van die dwelmmiddels. Nou kom hier is 'n sand van so'n dwelmmiddel krassers af. En hy is vreeslik bewus van hierdie goed. En toe hy om sy huis hoekom, toe staan sy seentjie hier agter die watertank. Sien jy die seentjie net so? Hy sê, wat maak jy? Hy sê, pak sneeuwe. Hy sê, wat sneeuwe jy? Hy sê, pak Kool-Aid. Hy sê, wat sneeuwe jy Kool-Aid? Hy sê, vir die verkomme pa. Ja, hoe sê, help me daar? Hy sê, nee pa, maar dan smaak ik snoordam lekker dan. Sorry, nee, ik wil net die ding een beetje van die pad afgevat. Ja, maar ken jullie die storie van hierdie krab? Hulle het hom met die kroeg uitgegooi, nee. Nou lê hy daar voor die kroeg se deur. Stukken. 2 uur die nag. Hier kom 'n perd verbygery met 'n kar. Hy sien, hier lê die arme ou. Hy weet nou. Daai ou vannag by die huis kom is dit moeilikheid, jy weet. Hy dink hy gaan hom oplaai. Hy stop daar so. Hy sê, "Hoorie, wie's jy?" Hy sê, "Kusie Pretorius." Hy sê, "Kusie, waar bly jy?" Hy sê, "Ek bly daar in Kortstraat 67." Hy sê, "Hoorie, Kusie, nou maar, kom ek vat jou huis toe." Hy sê, "Sal lekker wees, dankie." Met soda. Met soda? Jongen, hy laai vir Kusie in, nou ry hulle. Dit is net so blok gery. Hy sê, stop, nee, nie so. Hy sê, wat is dit nou? Hy sê, weet jy wie's ek? Hy sê, ja, jy het mos my gesê, Kusie Pretorius. Hy sê, o, nee, dan heb jy maar ry. Hulle het net so blok gery. Hy sê, stop, net nie so. Hy sê, Pel, wat is dit nou? Hy sê, weet jy waar bly ek? Hy sê, ja, jy het gesê Kortstraat 67. Hy sê, o, jy weet, ry dan maar. Net so blok gery. Hy sê, stop. Wie is jy? Hy sê, ek het vir jou gesê, ek is Paulus. Hy sê, o, ry dan maar. Hy probeer net so 2 blokke. Hy sê, stop, onmiddellik. Niet hier zo. Rustig, niet hier zo. Hij zei, luister, Pep.
Ons gaan nooit by jou huis kom soos jy nou aangaan met hierdie gestolpery. Wat is dit? Hy sê nee, ek wil net vir jou vra. En hy donderse Efesiërs met vir jou teruggeskryf. Een ander tyd moet 'n mens huis toe gaan. Je kan nou lekker gesels en lekker kuier, maar dan moet je huis toe gaan. Nou wil ik jullie net vertellen van die 6 ouens van Klein Willem. Dat ook zo bij een functie geweest het. En toen reden we naar huis toe laat. Soos ons nou. Maar dat was bij Nieuweland. En dan reden we huis toe. En toen nou hier, maar nou weet die ouwe nou de warren is om te zingen, hij moet drijven. Dan rijden we met die combi. Maar toen nou hier Ressenberg afzakt, zit er eens dal toe, ons bierdorp. Dus zien we daar staan een merry-go-round. Onder en zit er eens dal. Toen zei hij in, maar kijk mannen, nou moet ons gaan merry-go-round rijden. Maar nu is het zondagmorgen 12:30. Is die warme drankdollar? Nou ja, dat is warm. Hadden we wel gekeken. Nou zakken we daar en maar nou zijn zo'n breinmannetje waar die plek oppast, hij is nog niet dood. De kleren zien. Nou, Nico Nel met die story vertellen. Hij zegt wel, nou, dus, maar dan komt soms zo met die wijn uit, dan gooi maar eens 1 zondagmorgen. Hij zei, luister man, ons wil nou, hij swings rijden. Hij zei, nee meneer, maar hier wordt hij nou swing gereden. Dat is nacht, dat is zo. Nee man, maar alles zien, hij is ook al zo wandrom. Nou gooi dan zo maar nog een glaasje, nou vat heel. En later is hij heel joviaal en hij zet op die swings. Nou zet hij zo, maar hij pakt er nogal mooi uit dat hij mooi gebalanceerd is. Ja, die swings door hier. Hij zei, mannen, maar alles zei van mij die swings uit. Hij zei, ons wil eens spelen, ons wil swingeren. Jij moet opstoot. En hij gaat naar bij die Lester Engine, maar hij vat nog zo'n swing in die bordel, want dan leg je hem nog uit 3/4 bordel, bruin door de oren. En hij staat die Lester. Maar hij is zo'n boutje die geitjes, je weet waar de accelerator, waar hij altijd loopt. En hij boutje halen eten is zo de accelerator heel op. Daar voorbij, daar voorbij. En hij trekt die klad in. Dat is de dollar. Hij man zegt met Tolla, maar weet je, hangt zo gelijk met die wiel. Maar wat rij? Hij zei, broer, ons rijden, hij jongen, als laat in je huis. Nee man, als laat in je huis en hij vat de bordel. Ons rijden, ons schreeuwen van elkaar, maar het hangt zo gelijk met die wiel. Hij zei, nou, als je nog later aan zag, hij man. En hij slaapt hij. Hij zei, Tolla, zondagmorgen 2:30. Toen hangt hij nog zo. Hij zei, toen begon vlug, hij las nog zo zijn diesel raak, hij zak hij swing zo, Hij zei, als je amper op de grond gaat tellen weer op, van hij weer zo wazen. Hij zei, dat schreeuw hoor hij man. En hij man wordt wakker en hij hoort, hij denkt zijn diesel uit. En hij vat, hij kan diesel en hij gooit weer. Hij zei, hij vat weer wijn en hij gaat zetten weer uit in zijn geest. Hij zei, in de tweede slag, hij vat alle weer. Hij zei, maar ons schreeuw hem. Maar hij hoort je wanneer de engine erin gaat. Hij zei, maar als het zo wat strip gekort om mij swing. Hij zei, zondagmorgen zo 5:00. Nou gooien ze maar die geld en die slippers als ze daar voorbij gaan. Hij zei, hij man wordt weer wakker en hij hoort hoe die ding slak alweer. En hij tel hij geld op en die kan hij al door, die komt nog niet. Hij zei, maar toen hij diesel gegooid door, is er maar in nou moed toe. Hij zei, en toen, rij jongens swing. Toen hij engine vol. Hij zei zondagmiddag, zo 12:00. Toen zag hij swing zo. Had het betekent zo, alles zo ooievaar wat komt landen en het tellen weer zo uit. Hij zei, maar dus hij swing, ik kom toen nooit eindig op staan. Toen zo zwak gekot. Hij zei, nou rij als huis toe, nou zit die om vrouwen. Die 6 vrouwen zitten nu al bij elkaar, je weet, van die mannen. Met voetbal. is hulle. Hij zei, toen hij instapt, toen zei die vrouw, luister. Jullie hoeven nou niks te zijn. Jullie was naar voetbal toe en jullie zelf geniet. En ons het alle politie, ambulance en dokters, telefoon. Ons het jullie alle begraven, hier komt stap jullie in. Maar ons gaan niet meer jullie bekleding. Maar daarvoor, van jullie vanavond, van ons zit er eens daar toe, als Amerika rond ons mag gaan. Als je sukkel met hakel, dan moet je net voor je stopwoord krijgen. So, kijk, ja, kijk, ja, je weet als je nou, daar waar je vaststeek, daar zit je net hierdie woord in wat je altijd makkelijk zegt. Kijk, Pieter, hij het bijgehakel nie. Ek het so Pieter, ja, hij het altijd hierdie, toe werken nou vir hom hierdie woord in, sien. Toe vertel hy nou die storie toe hy en sy pa gaan jaggen daar by Limpopo. Hy sê, toe gaan ek en my
Hak en Pa en ons gaan jag daar langs Dit is 'n gewone pa. langs die Hak en Limpopo. En hy sê ons het die aand nogal lekkere hak en vleisie gebraai en ons gaan kruip toe maar in die hak en komberse in, jy weet. Maar ons was net mooi aan die slaap, toe is daar 'n hak en lawaai buitekant ons tent. En my pa sê vir my, staan op en gaan kyk wat maak so hak en lawaai. En ek sê vir my pa, ag nee wat, dit is seker maar net 'n hak en hyena of hak en leeu of hak en sekoe wat uit die rivier het gekom het en iets soek om te hak en eet. En toe slaap ons verder. Maar ons het weer net hak en slymer, toe is die hak en lawaai weer daar. En my pa sê vir my, nee, staan op en gaan kyk wat maak so hak en lawaai. En ek sê vir my pa, ag nee wat, dit is seker maar net 'n hak en hyena of hak en leeu of hak en sekoe wat uit die rivier het gekom het en iets soek om te hak en eet. En ons slaap verder. Maar ons was weer net aan die hak en slaap, toe is die lawaai weer daar. En my pa sê vir my, kry nou jou hak en gat en rad en gaan kyk wat maak so hak en lawaai. En ek sê vir my pa, ag nee wat, dit is seker maar net 'n hak en hyena of 'n hak en leeu. En toe klap my pa se hak en boet agter my oor met sy voet nog daarin. En toe weet ek, hy's nou hak en ernstig. En wie toe ek buitekant kom, toe is dit glad nie hak en hyena of hak en leeu of hak en sekoe wat uit die rivier uit gekom het om iets te soek om te eet nie. Toe is dit 'n fucking olifant. Luister, ek kyk nou hierdie mossie. Nou, hy het mos ook 'n oogprobleem. En dan sag ek, wat aan vir jou sê, weet die ouens met die oë wat so... Maar hierdie ou was nou skil, maar nie so skil nie. Hy het so gekyk. Beide, soos 'n krab, soos 'n skil. Ja, my kinders ook so. Nee. Die trane Nou tegen dokter in en dokter uit, jy weet, nou het hom nou al hierdie goed opgesit wat die oor moet recht trek en die wil maar niks werk nie. Nou gaat hy later na hierdie dokters toe wat die dollars gooi, hierdie met die krale om. En hulle sê vir hom, nee, maar hy moet die goed... Songololo Songoma. Dat sê, jy Ja, hulle preek op, Ja. Maar hulle sal een dokter moet kruie. Hy moet kruie trek en dan moet hy die sop drink. En dan moet hy kruie eet en dan moet hy saans 2 eiers op sy oor sit as hy gaan slaap. Ja, maar ek kan dit... Dan sê dokter, maar alright, dan moet ek jy moet my help. Maar hoeveel kost het? Hy sê 10.000 rand. Uitsaak. Hy sê nie wat, daai kan jy nou nie bekostig, maar dit nou maar so aangaan. Die weglê oor. Maar 14 of 3 maanden later, toen kreeg die, hoe is die mensen naam? Songoma. Kreeg hij die man in de straat, dus staan zijn oor net zo. Reguit. Hij zei, hoe heb je je oor recht gekregen? Hij zei, nee dokter, ik heb het gemaakt wat jij zei. Ik heb die kreeg, maar ik heb die, ik kan je niet bekostigen. Toen kom ik mijn eigen kreeg. Ik heb het getrekt, ik zeep sop, ik vreet hij goed. Hij zei, en s'avonds ze gaan liggen. Hij zei, maar eerst aan. Als mijn eiers hier komen, dan is die oor klaar en Nou nee, ik zeg niet, maar je ziet, die eiers. Die eiers. Kijk, je praat dus van jullie, over die eiers wat zo leeg. Laat me denken aan jullie perd. Ik bedoel, die oor wat zo leeg schiet. Ja, die oor. Je moet een perd willen. Nee, Tiny, hierdie ouwe, hy trou met hierdie meisie. Jongen, hulle is daar nie, vir hulle wittebroodsnag boek hulle daar in by Johan Karosini, jy weet daar Paternoster. Dier. Ja, dier, maar is moeite werd. Moeite op. Hij betaalt toch eens lekker. Dis reg. Jongen, hulle boek daar in en hulle in die kamer inkom, toe sê sy wil net gou 'n bietjie gaan was en so aan.
En sy haal haar kunsbeen af en sy sit hom daar op die bed. Ja. Maar kyk nou nie dat hy nou nie weet van die kunsbeen nie. Hy het voor die tyd geweet van die kunsbeen. So. Jongen, hy is 'n ingenieur, jy weet mos hoe werk ingenieurs se koppe. Hulle wil weet hoe werk hierdie ding. Nou het hy die hele been nou uitmekaar uitgemaak om te kyk. Wat maak nou hierdie been dat hy beweeg, jy weet? Dis nou springkies hierso en washers en vere en die hel weet wat alles, maar hy het mooi bymekaar nou, jy weet, en hy haal die ding uitmekaar uit, nou weet hy nou hoe werk hy. En toe hy so die ding nou daar op die bed uitgelê het, toe hoor hy, daar flush die toilet. Toe weet hy, hierdie meisie gaan nou terugkom en hy begin terugsit aan die been. Maar kyk, hy kry nie lekker reg nie, nee. Want hy weet nou nie meer watter springpas nou waar en watter washer kom nou waar in nie. En hy besluit, as hierdie meisie hier kom, wil hy glad nie as hier wees nie, en hy vat die pad. Hy hardloop kroeg toe, hy kom aan die kroegman en sê, kroegman, gee my gou net daar dubbel, asseblief gou. Ou gee my dubbel, hy sluk hom weg. Hy sê, luister, gee my net gou nog haar dubbel. Kom 'n perd hier langs en hy sê vir hom, luister, hoekom drink jy so vandag? Hy sê, Pel, ek het moeilikheid. Ek en my bruid het hier in die kamer ingeboek. En haar een been lê heeltemal uitmekaar uit op die bed. Ek wil nie daar wees nie. Ek kon sê, maar dan jy mos nie moeilikheid, hè? Ek is hier saam met my skelm. En al twee haar bene is uitmekaar uit en ek die donderse kamernommer vergeet. Je moet daar een story vertellen van die safety belts. Dan hebben we aan elkaar praten met Chiel en elkaar, dan kan je goed met elkaar krijgen. Ja, maar vertel een story van die safety belts. Kijk, dat is een kleerling man, hier zijn die mannen. Hij is die eerste man wat de bicycle gehad heeft met safety belt. Hij zei van nieuwe tubes al gezet. En toen haalde hij die oude tubes uit. Toen dacht ik, wat maak je nou met die oude tubes? Toen knop hij die in, die kan dan die hendels vast. En die kan achter aan die carrier. En die andere in weer zo om. Hij zei, als je op je bicycle komt, dan zet hij die, hij loopt zo een kruis, dan zet hij die twee tubes zo op zijn schouders. Dan voel je, nou zet hij lekker vast op die bicycle. Hij zei, hij is een veilige bicycle rijder. Maar zo stuurt zijn naam, nou van die plaats af, om nou komt hij goed op je dorp te komen, bij zo'n houtkassie, achter op die carrier. Hij zei, ik kom nou daar onder andere margarine en die en die en ander. Alles nou in die kassie, nou stop je ook bij die bar. Vat hij een paar snapsen. En zo staan die bicycle in die zon. Hij zei, nou die margarine gesmeld. Dan loop je bij die houtkassie, kan op die tire en op die rem op. Maar hij heeft me niet voorbriekje, want die klippen kan je niet voorbriek vatten. Hij heeft net achterbriek. Hij zei, toen hij uitkomt, dus zien hij. Dat is laat. Hij moet laten raken, want hij moet nog lopen melk. Hij zei, die dorp uit en ik vaar die berg af. Hij zei, maar toen je die berg af gaat, doet staan en trappen, want hij is haastig. Maar hij zet zijn safety belt aan met die opklim, want hij weet, hij wil vannacht rijden. Hij zei, en toen je die berg hier afgaan, toen dacht hij, zijn voet is een beetje hoog, want die wind waait bij zijn neus ga je en dat hij net zo geknopt achter zijn kop. Hij zei, die tranen lopen achter zijn oren op, zodat hij bij zijn oren uitwaaien. Hij moet net zijn brieken testen, want hij is een kort rijtje in die berg. Want hij werkt niet op die spoed, zo kan vatten. Hij zei, maar zijn tandpijn, hij de tand wat stikken als die wind waait en hij tanden. Hij flikt, zoals een trein. En ik ga zijn bek toemaken, want hij twee tanden wat uitgroeien bij de poel. Hij zei, als het regent, hij tanden nat. Hij zei, toen hij naar de tijd kwam, voelde die brieken en hij voelde als niks, van die margarine is op hier. Hij zei, toen hij draait hier, maar die knie, hij slipt in die motorbikejaars. Op die grond was. Hij zei, maar ik ga niet rijden dan. Maar onder die bergen is een hek. Daar waar je in die laagte gaan.
Maar hij denkt, die hek al voor 15 jaar op die kiesblaar groeien al zo. Hij hoeft niet te worry om een hekje. Hij moet net die bicycle in die pad houden. Maar hij heeft aan die safety belt aan. Zo, hij is veilig. Hij zei, maar de laatste draai dat hij strijd vat, toen je nou in de kaas kreeg om op te kijken. Toen zien die hekkers toe. Hij zei niet waarom afgooien van die bicycle af, maar die safety belt zei hem net af. Hij springt als dat hij springt als dat hij. Hij zei, maar maak mijn oor toe, toen we naar die hek toe gaan. Maar hij bicycle houdt en hij hek vast. Hij zei, ik ga die bicycle eens boren, ik ga eens boren, gat onder kop en nek onder lijf en die kan hij zei, stof draai. Hij zei, doe ik opstaan, dus zet ik nog zo boven die bicycle. Was daar niet nog hakelstorie? Ja, dat was die Ek weet die ouens word woedend betekent ja. Kijk, vir 'n ou wat self gehakel is dit aanvaarbaar. Nee, hakelman wordt ik kwaad. Ja, maar het wordt dan nog een liefde vertellen. Ja. Ja, natuurlijk. Ja, maar dit was die zuster. Sy kom toe die eerste keer in die Kaap. En sy het verskriklik gehakel. Nou elke keer as sy nou 'n mooi meisie sien, dan wil sy my nou wys. Dan sê sy kyk aan my mooi meisie. Dan sê ek waar, dan sê sy net om die hoek. En ek het nou al moe geword vir hierdie ou storieetjie van elke keer net om die hoek. En eendag sê sy, hey, kyk, ek sê ek het klaar gesien. Sy sê maar hoe kom het jy daar getrap. Je weet, die oude man en die oude tannie boer hier, maar ver van die dorp af. Ver. Maar dat is vroege jaren, van die Joden nog. Van die Joden nog die winkels op die dorp gehad. Nou rijdt die oude man 1 keer in 'n maand met zijn donkeykar. Rijdt hij dorp toe met een lijstje. Waar die tannie nog om gegeven met die goed wat hij moet kopen bij die winkel. Dat is nou schoenpolies en tannenpasta en allerlei dan. Nou kijk hij parkt nou zomaar in die zon, maar het is warm wereld. Maar hij parkt in die zon met die donkeykar, want hij denkt maar ze zullen net zo in die of 2 keer, dan zal hij komen. Net vir jou. Ja, maar nou ken je me als een kroeg, man. Nou zit hij daar en hij is nou lekker gezels en ik krijg lekker, al meer en al meer. En toen hij nou die eerste keer gaan om te lopen relief. Toen is het nou al zo 2,5 uur wat hij nou in die kroeg is, of 2 uur. Nou gaan ze niet daar naar die toilet toe niet, dan gaan buitenkant toe. En daar is zo'n vet plantje, tuin daar buiten, zo'n rotsteentje. Die ook goedjes zo, maar dan blijven die ook nattigheidje, wat dan krijg je maar daar komt staan. Maar toen hij nou uitstapt, maar hij gaat staan nou daar bij die Alwijn. Om hemzelf te relief. Toen hij nou zo staan had, toen keek je die donkies zo. Toen hang die donkies zo oren nou al zo van die zon staan. Toen keek hij zo, toen zei hij, mannen, jullie moeten lekker wees, jullie kan maar niet slaap wees, als er nog een verpad. Dan is er weer in. Dan was er weer een paar hakken. Maar kijk, die tweede keer lopen, man, is alleen gauwer. Toen hij nog die tweede keer uitgaan, toen staan die voorste donkies nog op de knieën, nou staan die ook. Zie die donkies? Jullie moeten lekker wees. Als ik nou kom, dan wil ik ja. Nou is hij weer in. Nou, toen kreeg je nog zomaar door. Toen leer die donkies nog al in de deur. Nou kom je uit, nou sikkel je op die kar op. Het valt nou lang, je weet zo, man sikkel maar lang. En toen je nou zit, toen hij nou die leesels bij elkaar had. Toen keek je nou hier zo die donkies. Toen dacht je, maar hoe die donkies zijn nou zo klein? Lijken nou zo'n bonsai-donkietjes. Hij zei, blijf maar. Gilbert? Hoe dan? Reis op een boer, jullie. Ben je dansen? Luister op, dan is... Hulle het met dit van die Jode gepraat. Maar dit laat my nou dink aan AB wat hy het een van hierdie kameras gekoop, nie die Instamatic nie, maar die mense dink Polaroid wat die ontwikkel die onmiddellik die foto. En hy het toe een van die goed gekoop en Rachel gaan toe bad. En terwyl sy so stap en hy sê vir haar, Rachel, drop daar die towel.
Ze zei nog nooit, nee. Hij zei, drop dat die touw. Ze zei, nou, wat gaat je maken? Hij zei, ik ga nemen van jou een foto. Hij zei, foto? Nou, ze drop toe die touw, hij neemt toe die foto. En 1 minuut later, hij kijkt die foto. Ze zei, Ebi, wat je gaat maken met daar die foto? Hij zei, ach, Rachel, hij zei, ons is zo lang getrouwd. Hij zei, 20 jaar lang, ik heb jou zo lief. Ik ga de hele tijd raad die foto bij mijn hart. Maar toen gaat ik pad. En ze vat die camera. Ze zei, Ebi, ze zei, drop daar die touw. Hij zei, nog nooit niet. Ze zei, Ebi, drop daar die touw. Hij drop die touw, ze neemt die foto. 1 minuut later. Ze zei, Rachel, wat je gaat maken met daar die foto? Ze zei, ach, Ebi, wat kan ik maken? Net een enlargement. Je kent nou stories van jullie ook. Hij komt in die kroeg ingestapt, hij zei vir die kroegman, hij zei, luister kroegman. Ik wil jou nou een wetenschap hier aangaan hier zo. Ik zie jou nou een trick wijs, een kroegtrikkie en dan gee je mij drankje. Je weet, ik kom nou net in die drank, daar is niet geld niet. Hij zei van hem, luister, voetzak, het is jy. Ik ken alle kroegtricks, moet niet mijn stories vertellen. Hij zei, luister nou maar, ik zeg het nou, ik ga jou wetenschap aan. Ik wijs jou een trick wat jij nog niet gezien hebt, nie? En als je nog niet dan gezien hebt, nie, dan betaal je hem. Moet verder nou. Kom maar dan. Sorry. Sien je oké? Hij zei, wat zie je doen? Hij zei, ik zal mijn oor bijt. Hij zei, ach nee man, hoe je nou je oor bijt? Hij zei, kijk, je hebt niks om te verloren, nie? Zet net die bordel hier zo neer, dan wijs ik je. Hij zet die bordel daar neer, hij haalt zijn vast aan uit. Hij bijt zijn oor, die kroegman sê, shit. En dan zit die oude daar rustig, hij drinkt die hele bordel whisky uit, toen hij klaar is. Hij zei, luister, waarvan? Ik zie nou nog een trick wijzen, voor nog een bordel whisky, oké. Hij zei, ach nee man, nou wat is de trick nog? Hij zei, ik zal mijn oor bijten. Hij zei, wat? Zonder om je tanden uit te halen. Hij zei, zonder om je tanden uit te halen. Hij zei, nou maar, oké, wijs mij. Hij haalt zijn glas oog uit, het bijt hem. Hij zei, shit, nee man. Maar hij zet die bordel daar neer en dan zet die tweede bordel klaar. Hij zei, luister, hij zei, terug man. Ik zie even nog 1 bordel wit. Ik zie hier op hierdie krugtoer man klim en dan zat ik mijn fly opsleep en je pap nat pipi en Jezus zodat je achterkomt. Hij zei, ach nee man, hoe wil je dit nou doen? Hij zei, je moest nu niks om te verloren. Zet die bordel die zo neer. Hij zet die bordel daar neer, hij klim op die toonbank. Slip je fly op, maak je op pap. Hij zei, luister, ik kom uit achter. Hij zei, ja, maar jij weet dat ook niet verwacht. Ik nou alleen wetenschappen wen ik. Je nog een bicycle story? Ja, klaar man. Ik wil nog heel aan een bicycle story vertellen. Je weet, hierdie man van die Karoo, hij gaat werken in die Kaap. Nou kreeg je werk bij die monastery. Hij zei, dat is wel mijn snaakse bezigheid, je weet. Hij vindt die chapels uit. Er zijn een paar chapels daar wat er nog uitpreek. Hij zet die aan daar voor die en hij zit 2 dagen voor mijn pil, zei. Hier komt die 2 oude priesters nog uit met nog een preek. Hij zei, maar nou praat hulle maar zo als hulle preek. En hij hoort, maar hierdie mannen zijn nog carried away van die preek die binnen, je weet. Nou zei hij in naam, broer Andrew, gaan het vanaan. Nee, broer Jos, baie sleg, iemand het my bicycle gesteel. Hij zei, maar broer Andrew, as jy vanaan die diens hou, en jy lees wel die wet voor. En je komt maar bij die in van je mag je stil niet. Dan moet je bij een klem nou blijven. Oké. Die oudje van die Karoo zegt, nee, wil dat voor niks maar zien. Die antwoord er weer uit, kom maar er weer uit. Hij zei, nou zal zo op tafel hoor. Want dat is nou lekker geprikt die aan. Die komt er weer en zei, nou broer Andrew, gaan het vandaan. Nee, broer George, 100% dat ik mijn bicycle gekregen. We zitten weg van die wet voor. Toen kom ik bij die in, je mag je echt breek niet.
Toen onthou ook water voor mijn bicycle, weet je. Ja, je weet. Nee, maar Stolle, maar je ziet. Hierdie, kijk, ons het mos ook ons politieke figuren gehad, je ziet. En op hierdie stadium wil ik net voor Dr. Herzog sê. Dat Zuid-Afrika niet kan staat maken op mensen wat achterlangs praat, nee. En nou zal hij voor mij vragen waarom ik hierdie stelling maak. En ik zal voor hij sê ek het hier geloop. En ik het daar geloop. Maar ik heb nergens in die hele Zuid-Afrika iets gezien wat hierdie mense tot voordeel van die Afrikaner gedoen het nie. And to the English-speaking people, especially to the young ones, I just want to say that we are in South Africa. We're a great nation, and we want to stay that alike. Dr. Piet Koornhof. Ek het my departement het besluit dat ons op die volgende departementele vergadering een parliamentary besluit zal nemen over werk. Me, my department have decided that we discuss this issue of Suwere on our next meeting. Thank you. Heel wat later staan daar een man in die West-Transvaal op. Tollerin met je zak. Staan daar een man in die West-Transvaal op en besluit om te vechten voor die Afrikanerszaak. Meneer Eugene Terblanche. Als een doornboom en die Karoo staan en verdor, dan vrek hij niet. Hij drukt net zijn emmer voortstuwende penwortel door die aarde, naar die water, onder die aarde, maar hij bast er niet met de kaptesdee. Maar praat ik eens zoals die karakter in Brewer. Zoals de Jood. Zoals de Jood, ja. Ja. Toch even, hè? O ja, die Jood het, zijn buurman bel hem op een dag. Hij zei, luister, het is jouw buurman wat praat. Hij zei, ik kan zo horen. Hij zei, luister, zeg niet voor mij één ding. Wat gaat aan met jouw kat? Hij zei, wat begaan aan met mijn kat? Hij zei, hij loopt hier 100 keer die pijp, hij is 100 keer die heining, hij steelt die blokflits op, hij is voor die stoep aan de andere kant af, hij is voor die dak, hij is hier uit, hij is weer op en hij is weer aan de andere kant toen, hij is bij die andere blokflits. Wat gaat aan met jouw kat? Hij zei, moet niet worry, nee. Hij zei, net vanochtend heeft gehad, hij ligt op een reisje. Hij had ook net rond om te cancelleren al zijn engagements. Nou, weet je, het lijkt me was het de internationale aan, dus kan ons, als het naar Joodse story gaat. A.B. Cohen the tailor is fast asleep one night, 3 o'clock in the morning, the telephone rings. He answers the telephone, hello? It's A.B. Cohen the tailor speaking. Voice at the other end says, is that A.B. Cohen the tailor who has made my clothes for 30 years? He said, I don't know, who am I speaking to? He says, this is your good friend, 30 years standing, Saul Rabinovich speaking. He says, yes, Solly, it's me. Why you phone me 3 o'clock in the morning, please? He said, I'm phoning to tell you I'm in bed with your daughter, Rachel. He says, do me a favor, she's 27 years old. If she wants to do those kinds of things with a schmuck like you, I don't mind. He says, no, the reason I'm phoning you, Abby, is to tell you in 30 years, this is the first thing you ever made me what fits. Waar was er nog met de boerenstory hierbij? Je weet toen Jan van Riebeek in die Kaap gekomen had. Ja. Toen was die gammat Hoeka hier zo. Die Kaapse tweeling was Hoeka hier zo. En die ene tweeling had uitgevoerd en zei, Halle was klaar in die Kaap toen Jan van Riebeek hier gekomen. Hij zei, mijn opa Grootje, hij was herrie, die strandloper. Hij zei, mijn opa had gereden moeizaam dag in die Kaap voor Jan van Riebeekse komst. Hij zei, die stoeltjes was gepakt onder die Dunkin' Dogs tot boven Waaldrijf. En daar was popcornsteens en ijscreamsteens en baren.
Hy sê daar was speedcops wat die verkeer gehandel het. En Simon van der Stel, hy was die master of ceremonies. Hy sê, jy moet nou al die gaste daar gesit, daar was nou gewees. Cecil John Rhodes, Lady Anne, Paul Creer, Lady Di, Elton John, Elvis Presley, al die varke daar gesit. Hy sê, toe kyk Java Ribi, toe kyk Simon van der Stel so deur sy bierborrel so oor die see. Toe sê hy, daar kom hulle nou, die regen en die tijger en die Titanic. Hy sê, hier kom hierdie drie skytjies en dan maak sy op haar Robben Esse daar om Robben Island en Mandela Island gaan by die veld uit. Hy sê, hy skryf hier kom stop, toe hang hy Lady Maria se hare, maar hare opgenik man, as jy een poet al by die Canarische eilande opgerang. Hy sê, hy mense stap af, hy sê, maar Lady Maria se bek is gebarst van die skeelbuik. Sy kan nie praat of lag jy en bloei haar bek man. Hy sê, maar hy Java Ribi stap haar op. Maar die mense klop aan en die vlaggetjies waai man. En die vrouw is gehaal, die man uit die bar uit in die kennisvriend popcorn. Hy sê, maar hy Java Ribi stap op. My vat hy my. My maak een speech. Hy het lekker predikante gehad. Hy sê, maar toe jy klaar gepraat het, toe vat my opa grootjie sê, Harry, vir hulle met tykoets, stel hem ons toe. Sê, daar het nou papagaaie geskiet, en om tas gesyp, en in de waas het die gekyk. Hy sê, toe nou dik gesyp is, toe skiet my pa met hulle hier af. O, sê, Harry, skiet hem in die maak wel aan die blomme kyk, want die dronkmees wil altijd rei, man. Hy sê, toe het avond terugkom, toe koppel hulle op, Kamies Kroon vir hulle by Adriaan Nieuw, toe kom Kiebisse. Hy sê, met die geld het Simon van der Stel afgetree, dat hy vandag nog ook Constantia bly. Met sy rolle as die pa Hendrik en ook nie Snork nie en Frik, oftewel Frikadel en Vetkoekpaleis, het Jacques du Plessis een van die bekendste en mees geliefde gesigte in die televisiebedryf geword. Die akteur, komediant en vervaardiger is verlede week oorlede en Mandy het van sy kollegas, vriende en geliefdes gevra om hulde te bring aan hom. My herinnering aan jou sal ek altyd vashou. Die geliefde akteur, komediant en vervaardiger Jacques du Plessis het op die ouderdom van 62 sy stryd teen kanker verloor. Hy word oorleef deur sy seun WNF, sy dogter Bernice en sy ewe bekende vrou, die aktrise Magda van Biljon, met wie hy 37 jaar getroud was. Hy is op die aand van 16 Junie by sy huis in Pretoria in sy slaap oorlede. Ons het eintlik beplan om die lang naweek vir hom bietjie weg te neem, want ek dink hy was naderhand so moeg vir die 4 mure na sy geliefde Bosveld toe. En dis waar ons hom gister saam met my maale onder die boekenhoutboom weggelê het. Jacques du Plessis het oor die afgelope 4 dekades sy huishoudelike naam geword met die rolle wat hy op die silverdoek, televisie en in teaterproduksies vertolk het. My hoogtepunt van die hoogtepunte. Ja, nee, dit is moeilik, want alles is vir my so lekker. Kyk, hy het altyd gesê hy sal nooit in sy lewe aftree nie, want hy wil eintlik optree. En hy het ook altyd gewens en vir my gesê, hy wil sommer so in die loop gaan. Die mense na aan Jacques sal die herinnering aan hom vir altyd koester. Hey, Petgat! Billy, jy kan bly wees ek is in so goeie moed, anders was jy nou 'n gips. As mens, hierdie ou wat geen airs en graces het nie, jy weet presies waar jy met hom staan. Vir my was hy soos 'n groot ou pandabeer, soos 'n ou boet. Hy was nooit 'n superstar nie. Hy was 'n superstar, maar hy het nooit te kere gegaan soos 'n superstar nie. Sit op jou plek, maak vas jou gordel en shut up. Toe ons Orkney Snork nie gedoen het, het hy regtig ook soos 'n pa-figuur gevoel in daai huis. As hy sak so aanloop, dan wil jy net sê, how's dit pa? He was just an amazing person. En ek sê dit nie net omdat hy nou al dood is nie.
Ek sê dit, ek het dit gesê toe hy gelewe het ook. Hy was nog besig met die verhoogproduksie stoepstorie saam met Ollie Viljoen, toe hy 3 maande gelede met emfyseem en longkanker gediagnoseer is. Nadat hy behandeling en chemoterapie ontvang het, het hy na sy hospitalisasie verkies om tuis versorg te word. My broer, Pieter de Kok, wat ons huisdokter is vir al die jare, het natuurlik maar gemaan met die ophou rook en die dinge wat die manne nie altyd mooi wil luister nie. En toe hy het natuurlik opgehou rook en dies meer synde en ten spyte, ek weet dit klink so paradoks, was hierdie 3 maande vanaf hy gediagnoseer het, seker die kosbaarste tyd in ons lewe. Ons het bietjie gelag en bietjie gehuil, bietjie gebid, bietjie gesuurstof, bietjie gealles. En toe het ek net vir die kinders op die bed laat sit en gesê, weet julle, ons maak te veel van hierdie lewe. Ons sê dan elke Sondag, ons glo in die opstanding en ewige lewe. En nou moet ons dit leef. Die wind wat waai oor Narugas, is 'n suidewind, my klein kandas. Die mens wat Zak was, sal altyd in sy familie se geheue bly voortleef. My definisie van begenadiging is as jy in een pakkie jou geesgenoot, jou sielsgenoot, jou vernoot, jou eggenoot, jou inwonende regisseur en kritikus en nog jou sielkundige en jou liefie, alles in een pakkie in jou arms kan hou. How much is that dog in the window? I do hope that dog is for sale. Zak, wat in Lichtenburg groot geword het, het na skool 'n dramagraad aan die Universiteit van Pretoria verwerf en soos baie akteurs van vroeër jare by Truk, die Streekskunsteraad aangesluit. Met die koms van televisie in 1976 was die Cassie sy voorland. Hy en Magda het juis op universiteit as dramastudente ontmoet en mekaar ondersteun in hul onderskeie loopbane. Ons het nooit in mekaar se pad of in mekaar se lig kom staan nie. En ek het altyd geweet, as hy vir my kritiek gee, is dit positief, opbouend en kon ek maar luister vir my regisseur. Ja, dis samewerking. Die drama is 'n kollaboratiewe kuns. Ek sal nooit vergeet, dit was vir ons 'n groot voorreg geweest. Adam Small wat vir ons die eerste keer vir blankes toestemming gegee het om Kanaiko huis toe te doen. Die musiek was vir my so fantasties. Daai liedjies, daai Kaapse liedjies. En die Wonder lê die eier bo in die boom. Gams is die knop deur, gams is hy deur. En jy weet sy ernstige werk wat hy gedoen het, wat mense partykeer nie op die verhoog eintlik altyd meer so goed onthou soos sy filmwerk nie, was eintlik wat my betref sy beste werk. Die rolle wat hy oor die afgelope 40 jaar vertolk het meestal 'n glimlag op mense se gesigte gelaat. Ek is 'n slagoffer van the redistribution of jobs. Nou gaan ek vir myself werk skep. Ek het nou gelees wat mense sê van Zak, wat hulle sê jy het uit sy woorde baie goed geken en so. En ek onthou nie daai Zak nie. Hy was baie goed om sy woorde op te maak. Partykeer as hy geflaf het, sy lyn wat hy daarmee dan opgekom het was eintlik snaakser as die lyn wat Willie geskryf het, sorry Willie. Zak was baie onderskat as 'n akteur, omdat hy alles so natuurlik laat lyk het. Om komedie te kan speel is nie maklik nie. As ons hier gaan saamwerk, moet ons soos 'n span saamwerk. Dieselfde span. Ek praat van hy stupid jersey wat jy aan het. Ek haat daai kleur. Die een ding waarvoor hy beslis onthou sal word, is sy groot liefde vir die blou bulle. Nou raak ek opgewonde. Kyk, dis die enigste ding wat ek ooit kan sê Zak onredelik oor sal wees. Moet net nie iets sê van die blou bulle nie. Hulle kan niks verkeerd doen nie. En ek het ook net hom so gepes, want ek het gemaak dat hy 'n leeu ondersteuner is. Ek sou mos heeltyd aangaan oor die Lions en as hy praat van die blou bulle dan moes hy so spoeg elke keer van die blou bulle. En dan as hy daai woorde moet sê, jy kan sien hy wil amper 'n kat skiet. Maar toe het ons dit alles reggestel in Vetkoekpaleis en gemaak dat hy die ondersteuner was. Hy was baie bly daaroor. Ek weet jy was ook vurige gevegte oor rugby in hierdie huis. Hy en my ma is die leeuetjies en ek en pa is die bulle. Sy dogter Bernice het op die ouderdom van 10 saam met Zak en Ortnie Snortnie gespeel. Vandag beskou sy dit as baie spesiaal. Nou weer die bed gebreek. Nee! Mamma het gesê ons mag nie meer die deur oopmaak nie. Te veel skelms en aanranders. Op daai stadium het mense nou nie besef wat 'n heerlike voorreg dit is nie, want dit is net my pa. Regtig, my pa se middelpunt van sy lewe was sy gesin.
kinders is die lekkerste goed en dis die moeilikste goed. Want daar's nooit plek vir selfsug as jy kinders het nie, want snaaks genoeg dink jy altyd eers aan jou kinders. My kinders noem hom die groot gryse en hy's net my liefie, my sakkeman. Wat sal jy altyd van hom onthou? Toe hy verlede week vir my seksie mooiste vrou in die wêreld. Toe weet ek wat liefde is. Behalwe vir die vermaaklikheidsbedryf waar ons vir Zak so goed leer ken het, het hy ook sy merk op verskeie ander gebiede gemaak. Hy was 'n integrale speler gewees met die privatisering van ons vorige laerskool Jan Silje en Help Mekaar waar ons alhoop hoërskool was. Ek dink sy liefde vir opvoeding kan 'n ou nooit ondergeskik stel nie. En sy liefde vir Afrikaans natuurlik was sonder perke. Hy kon baie goed Engels praat, maar hy het dit vir my, want hy was so lief vir Afrikaans. Hy het gesê, dis die taal waarin hy droom, en hy's lief vir dit. Ek sal sê nou maar opgewonde raak oor iets, dan sê ek, dit was amazing. Dan sê hy, hoorie, ek het net gehoor, amazing, beteken dit dieselfde as wonderlik? Ek is nie dik van lag nie. Zak los 'n groot leemte in die vermaaklikheidsbedryf, maar sal altyd bly voortleef in die werk wat hy agterlaat. Cheers. Cheers my ou vriend. Zak sal kan deel word van Afrikaana, maar hy gaan beslis gemis word. Daar's een ding wat ek wel weet, en dit is dat ou Zak en ou Tolla die hele hemel laat skaterlag op hierdie oomblik. Watter mooie herinnerings. Ons dank aan almal wat in hierdie hartseer tyd ingestem het om deel te neem aan die program. Die familie en vriende het gister op 'n privaat diens in die Bosveld van Zak afskeid geneem en daar was vandag 'n ware diens in Pretoria.